mange abereka gokorekana ibonongo cyo kumanya senchira yoboikirano isato chia bono butuko litokubwatira nere wetera somuno wimanyiryo higakorwa Joshua Auta nabo igobono kurwa sensemende chibitinero giyakorwa Petronira mokeira litanganike gimatnyara mangana yo senchira yoko ya chuta abakagero bobo ibigo itogo ikago kwa imeya bonchari nyamo kenye maiga yo kagero ko ibachingo kamone bintu binde mbarenga barenge go sento kumanye gontere no bororo yakogera karatokoriye libuya yani otokorange biremanya mira ntunto inyoiri abantu bale no bale mambiriro bale biye county ya Nyamira bunge ye county ya batigire isike kerokia bonke gwe kanego se. I just want to say through you that I am honored and privileged to appear before this committee. Amaliete y'abawaziri babwato kuno murayi wense William Ruto go ikiwabo sibwe bunge elyo kolingolibwa. Asa yibona mu ntayanda mange saransi kengo sansamranere bono tinse chiga chiabono butukoro botiro gutegurira mangana mayani gotogo chaka kurose county ya Nyamira omulikito jobu mangi ni gagotumanyi buna gati y'abantu bale no bale makurose county ya Nyamira niko barokane kwe murungane kendege ikomya sogote abuna abawaziri osamalieta y'abawaziri abwatoko no mugavana we county ya Nyamira Amos Nyaribo abantu bale no bale malieta bose no yomo lieta ndibwatokire go cyase bunge konyara kulingori gobone baganiri omugavana we county ya Nyamira kumukiga tambokero n'abantu bale no bale makonyara kunyurwa serikali yaroboti rwa senchira iyobikirano egati abali bale no bolema nigo barua ebirero byabo asebagoteba nigo bebirwe ase county ya Nyamira ontere no bororo yakogera karatokoriye libuya yani otokorange biremanya mira ntunto inyoiri ase bunge county ya Nyamira nigo bagoteba bunamba bwati omotenene lyobo engana yabaire obwoba buna okogani kwa bonko ligo chikoligererigwa igo twaganya amalieta chinomini chigo chikaunt assembly malieta yagasoka bono ntorochie elieta lyo morema okogenda count assembly turi ochigo kurwanirira barema nechi problem chiabo mbarwa ogoichana sogotatwara oyo mobo asensemo y'abawaziri abo babecha bagochorwa n'umugabana nonyanga babwate amasomo mbaicanira asogochigwa isiko tole abarema banyamira igaiga na botwetani 10,000 na botwetanetie egwodi engima na intwe karago chole binte bitari agotobarera political wards na intwe ward yite korokwa Nyamira people with disability ward konyento kanyete omugavana ito Amos Nyaribo His Excellency achore chi minister na ende na intwe muna barema atucharie anga na intwe atomo ntoyo mobono tuaganya tukanyoranga ba minister bachorirwe borema mborengere iri no nake mbate babunamba chiko irege tambokero keli chiko elinde konyora abwene bwabo twatemire oika ase office yo mugavana kerari tuko ango mutienyu mugima ntomonyore ti office yae tusinyire stoko genda guchia nakigekwera twa tekiro bororo tutagete konyora obumaene bwitu kurwa kwetera askire ito na media na court togechiri nande ntogokiri onyore baroche ngantu ntori ne chinguru ande mbaro baraende goturwanirira ntorange kogenda se koti tonyoro bumaene bwaitu ensemo yaye omugavana ayanaro abwate alegoteba igoro ya mangana y'abantu bale no bolema. How about the people with disability, what they consider? Usually in the cabinet no provision. The provision only covers all staff. Kurwase county Nyamira ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi Mbiyamuno muri kitobene kurase county ya Nyamira Job Maangi asaroboti rwa senchira
Yoboy kiranu bono go tigana nere jobu mahangi go ikase county ya Kisii ya soroboti rogo ichania ekroto go ikase nsemo ya nyamo Kenya je kutoka se wodi yabo yakumu ase bunge yabo nchali abakaguru babere bo boibi niko bono banyara ko itwenseme yo go ikago kwamore banyara go sibo chingo lya sebigoti bwabo na go sibo asoro bagoromo asenseme yo ya nyamo Kenya ya gotebekana babera baibi bogo saliye bintu chingo gati y'ibintu binde asensemeyo kolengana no muri kitonde Steven wakagotarweka asensemeyo niga agotumanyia egekolekya bakekolekana asenchira yobwikirano ikemambia ensemo ya nyamo Kenya bonchari nigemeberebere yabakiguru bobo byatoka geitire nago sibuchingo lya sekenye Korengana no roboti rwa boto kuno mukomanda wa banyanyimbo sub-county ya Kisii South Charles Machinji nigo bagente bunda emebere yu ya Eric Ogega na Danvas Makembe nigo baitere twensemwe ngao na gokururu go ikase emebere yatoka. Tumeelekea huko sasa, wameenda huko wakuta vijana wawili wamewawa na kuangalia ni kama kulingana information investigation ya kwanza, initial investigation ni kama hawa wamewaua elsewhere, si hapa, kwa sababu nimeona hata gari ni kama walikuja na gari wakamefurutwa mpaka kwa fence ndio wamefungwa kamba hapo. Wamepikwa ni kama na planned object, kwa sababu wako tu na some process, lakini wana damu inatoka kwa mapua. Iko baraba hivi becingoko nacha kaburi umuntu gano bamaje yato karimba banyikaina kunyangiti aria igoni ko baraba hivi abarose baibire kanya cingoko chitibi chiretio ebinte ebingo bakogiri ko nyumba. Majina ambayo tumepata yao, mmoja anaitwa Eric Ogega, mtu kama wa miaka 25, na mwingine anaitwa Danvas Makembe kama 20 years. Wanatoka mahali inaitwa Nyamiti. Nyamiti ni within the areas, ndio? Yeah, ni Bobasi, mahali inaitwa Bobasi. Abamenyi bensemo ya nyamo Kenya na nyabioto nigo batebire bikorwa byobo ibi byamentekanire chinsemechio ase bagikeiri bokongu ebikoru byobo ibi nobosali na gusaba abantu koria ebigeri byabo. Tangoro kuteni singa kanyabaro sitonoga abantu abe bayibere tanko yane tuka babu atima abera nande naba muraba ke batakire bakolegas gaki egente kenje nabo kasa 11 namakanyala bante bechire para ngaba ibera nko yane bintu nko chikonya kubwate namakanya chipikipiki chinyinga chikurukurumata ngana bayibi bakwirugo chimata bangente irumata asa malie tangoro kuroba tio manya kundi aba obotuko bwarero enaiberwete koda ya DSTV wantiko manga na bwaba barengera kidi na butokagerete igobana oboibi abasaye komoranje tigo oboibi barongotsu elinde roraka gaskari ka obwate onyare gokora karako oboibi dogenteke babunancho mosaoro chini nyare koiba tinkonyara nonkoteba ngaki oboibo gikerigware igonche egento naro chokwanera abasaye bamintu bari bantegerete mambiri tikolia rero tiga tokole gasia magokaitu erinde tokonye nekero okolia kigari kiao nigokire okolia amono boremu oboibi bakaraki oboibi bakaraki abanyanyimbo nigo batebire mbakorobo tukibwaime na gukanya abantu korwase koire getambo kiro kierichiko asa maboka atebire na chikurigereria okoirana neta abakibane irabunani mbega abange batindwa nyakorora obisige kwigurwase ward. So we congratulate the boss utogoro obisiga na liete iranga ngokorera re mwana injegas ande kene yarokanire bo no morayumuya utabwati wanchereria tukubwa mono buna bangina be bamasimba gwati twatabire ngambo yamono obutaka bororo naganitia ko abana bekinsema kyonse no bana bekinsema kyonse no mwesi mewa orekanire ogokwana ekene orachikoba omwesi mewa bwebikora gukyasa abantu bewoti ya masimba nigo bono abamenyi be wodi ya masimba bego keirie maiga byokoigorwe chia bisi cyo mu MCA ase bono mu MCA anyari ko baga koigora chia bisi achukirania mange no bokorri bwaye mbuchiko base osemuchiko babwenge ncho cha saba Kenya wanchire kondo wanse gota iyo Justin Muturi ni gabaga kwegerera agotebura nabwato manyi boisa ina soko nyara kuro bokorri bwaye aise go choro na gotobo associated with practices that depict bias